fáilte go búm búm. Is mis rút agus inneo, bemuid ag crothú rithime a bheith úsáideach dit amach an seo mar Cleas Cóisire. Sa cheacht seo, fécaigh muid rithim ó cheol éarnach, an port. Seo patrún a bheitfá in anna cheanam le port be. Tosaigh leis an lámh yes, le buile bháin agus an sin gábhhuile an lámh clé, mar seo. Anis, déanamh muid níos sa múla le dynamic. Cílíonn dynamic, cé chóthard nó chóbog is a cheannan tú an buile. Anis nuair cheannan muid, seannig muid an chéad bhuile níos láidre agus an dá bhuile eile níos buige. Mar seo. Tá sé sin I bhfad níos deise hena féin. Anis, an uair seo, fágaigh muid an dá bhuile déirneacha an lámh chlé amach ag an deire fad, mar seo. Fágan seo brise sulla dosíonn an patrún arís. Agus sin tá tú ré le seanam in éineach le port. Le roinnt claachta, beag tú iad a gromadóir go lua.